Inggih. Geguritan Pandawa séda puniki. Ané titiang saking silih sinunggil paos Astadasa Parwa. Maka pralung kita taler Pandawa séda. Nggih, mangkin tatwa carita margayang titiang. Wantah tedunan titiang saking pusaka inggih punika sané dahat mautama, apa, baos Brata Kata utawi Astadasa Parwa. Maha. Taler puniki pastikanipun wantah kaketus saking Prataniska Parwa. Mungguing Brata Kata utawi Mahabratané puniki mawit saking suraja karyan Ida Sang Maraga Luwihing Utama. Putran Déwi Satyawati. Ida Sang Sané Parasida mawit saking rencana gumanti raris ngripta inggihan Brata Kata puniki kaputra antuk Nitya Satyawati. Patemuan Resi Agung. Dyah Satyawati puniki mangkepan sareng taler Ida Sang Maraga Luwihing Wicaksana, Ida Sang Maha Resi. Ida Mas ring Kresna Dwipa. Sang sané nyurat Mahabratané puniki pecak Ida Embas irika ring Pulo sané selem, tahu Kresna Dwipa. Begawan biasa menami. Mungguing pasadnyan Ida sang sané ngripta Mahabratané puniki. Boya wénten sios wantah Ida Begawan Biasa. Kasung kemih jagat tiga. Ida Begawan Biasa sané ketah taler mabiséka Begawan Kresna Dwipayana sampun parasida kawistara pisan ring wewidangan jagat tigané. Ida Sang Prabu Kesawa. Lanturang titiang né mangkin peparikan tatua caritané puniki, yata kocap kawéntenan Ida Sang Prabu Kresna. Maka panguluan pamargin tatua carita puniki wantah linggih Ida Sang Prabu Kresna, awi Ida Sang Prabu Padmanaba. Ida sampun nilar donya. Ida Sang Prabu Kesawa sampun lekih Ida gelar mungguing sawentenan kaprabuan Ida. Séda saking keni. Sampun parasida mantuk Ida Sang Prabu Kesawa wantah ngungsi suarga lokané, jalané Ida séda kakening antuk panah utawi keru. Iya juru boros sang cara. Inggih punika katiwaking antuk sang sané maraga juru boros inggih punika sang jara. Punika. Lantaran senjata panah sang jara puniki pinaka srana utawi piranti. Prasida rada sida Sang Prabu Kesawa mawali mantuk ka dunia loka. Linan Ida biaya. Ngeninin indike punika sampun taler kawistara pisan. Sampun kabiaya ring jagate. Yudistira mamiragi. Rauh ring Ida Sang Prabu Darmawangsa sane pinaka dong jagat ring Astina Negara, sampun prasida miragiang indik Ida Sang Prabu Kesawa mantuk ngungsi dunia loka. Nang tan sida mangucap. Ri sampun Ida Sang Prabu Darmawangsa miragiang indik Ida Sang Prabu Kesawa mantuk ka swarga loka, maosana meneng kapitenengan. Nenten prasida antuk Ida Sang Prabu Darmawangsa mabaos. Dahat susu jeroning kayu. Nenten wenten baos sane sida gumanti lengkarayang anggen sesawangan. Mawa kasungsut sukawan, biapara pikayunan Ida Sang Darmawangsa. Suwung rasayang ring jagat. Saksat rumasat sakadi ring panyumpenan waktu. Suwung sepi sipeng krasayang antuk Ida Sang Yudistira. Irika raris Ida Sang Prabu Yudistira ngawéntenang dedauhan katiba ring rabin dané inggih punika Ni Dyah Drupadi, taler pasemetonan Ida makadi Sang Catur Pandawa.